Ҽаанбзиала, Аԥсны иқәынхо аԥсуа жәлар, хәыҷи-дуи зегьы, ҳазҭалаз 2025-тәи ашықәс ҿыц ишәзаанагааит агәамч, агәабзиара, аманшәалара, еснагь илашазааит шәыҩнаҭақәа рҿы. Ашықәс ҿыц ауха ҳара аус аауеит ахақәиҭра ашҭаҿы аҳҭнықалақь Аҟәа. Араҟа аԥсыӡ хада азааигәара еизеит, аҳҭнықалақь ауааԥсыра зегьы еиҿкаауп аконцерттә программа, ргәалаҟазаара бзиоуп хәыҷи-дуи зегьы. Шәааи, ҳрыҿцәажәап. Шықәсык аҩнуҵаҟа ргәы хыҭ-хыҭуа хәыҷи-дуи иззыԥшу ҭаацәашәалатәи аныҳәа ашықәс ҿыц иаԥылеит Аԥсны ауааԥсыра зегьы. Иԥшьоу аныҳәа ауха зегь рыҩнқәа рыҟны лахҿыхроуп, гәырӷьароуп, хкы рацәала ачыслыхқәа рыла аныҳәатә хәылԥазы рҽазыҟарҵоит, идырхиоит ԥшшәы рацәала иҩычоу аԥсаӡ ҵлақәа. Аныҳәатә мшы ишаԥу еиԥш ауха 12 сааҭ рзы еидныҳәалоит дасу рҭаацәарақәа рыҟны. Ашықәс ҿыц азтәи аныҳәатә мшы иаԥылоит адунеи зегь ажәларқәа. Ари амш аҽны даҽа мышкы еиԥшымкәа илахҿыхуп зегьы. Ари амш иацуп аныҳәатә гәалаҟазаара. Ашықәс ҿыц ауха зыҩны ҭаацәашәала аныҳәа иаԥылаз аҳҭнықалақь ауааԥсыра раӷьырак еизеит ахақәиҭра ашҭаҿы хкы рацәала иҩычоу аԥсаӡ хада аҿаԥхьа. Иахьа ашықәс ҿыц, абар шьҭа сааҭкоуп иҵо, ҳҭалижьҭеи. Ҽаанбзиала шәнеиааит, Аԥсны жәлар зегьы, ихәыҷугьы, идуугьы, иԥҳәысугьы, ихаҵоугьы. Сныҳәар сҭахуп ҩажәак рыла. Иҳаҩсыз ашықәс аасҭа ҳауаажәлар русқәа маншәалахеит, даҽакала гәыблырак рызцәырҵит, даҽакала бзиа еибабеит, раԥхьа ишьҭоу аус дуӡӡа аԥсуа ҳәынҭқарра аԥҵараҿы ақәҿиарақәа ҳазҭаша, аҵеицәа ҳазгылоу ҳара-ҳара ҳаизхәыцны акаҿы ҳкылеибигадазар ҳәа Анцәа иҟаиҵаат. Анцәа дышәхылаԥшааит. Ахақәиҭра ашҭаҿы аԥсаӡ хада иаҭааз аҭыԥантәи ауааԥсыра иԥсшьара ҳәа Аԥсныҟа иааз асасцәеи ргәырӷьара ҳәаа амамызт. Араҟа еиҿкаан аконцерттә программа, шәаҳәаран, кәашаран, ирацәан аҿар, ахәыҷқәа. Сара арахь саарц сҭаххеит, избанзар сҩызцәеи сареи ҳаицны аамҭа ҳхаҳгарц ҳҭахын азын. Абри ашықәс ҿыц ҳаицаԥыларц азын. Ҳәарада, лахҿыхроуп, даараӡа ҳгәалаҟазаара бзиоуп. Исҭахуп Аԥсны жәлар зегьы ҽаанбзиала ҳәа расҳәарц. Ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ақәҿиарақәа. Ари ашықәс даараӡа, даараӡа ибзианы шәаԥыларц азын, даараӡа ибзианы ишәхыжәгарц азын. Ашықәс ҿыц ауха аҳҭнықалақь агәы ахьеисуаз ахақәиҭра ашҭаҿы еизаз аҿар еицҿакны адныҳәаларақәа ҟарҵеит Аԥсни аԥсуа жәлари аҭынч ԥсҭазаареи аҿиареи рзеиӷьашьо. Аслан, ишԥаҟоу ашықәс ҿыц ауха угәалаҟазаара, насгьы угәы изҭоухи ахақәиҭра ашҭахь аара? Ҳәарада, ҳгәалаҟазаара зегьы рзыҳәан, аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәан ибзиоуп ҳәа сақәгәыӷуеит. Иааиз 2025-тәи ашықәс Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, ирзеиӷьасшьоит ачҳара, агәалаҟазаара бзиа. Ҳаԥхьа ишьҭоу 2025-тәи ашықәс азыҳәан даараӡа ирацәоуп, убырҭ зегь ҳақәҿианы ҳашԥабзиахеи, ҳашԥашәҭи, ҳашԥакакаҷи ҳҳәартә еиԥш Анцәа иҳәаат. Сара ашықәс ҿыц саԥылеит сыҩны, сҭаацәа рҟны, нас сгәы иҭасхьеит абрахь аара, избанзар еиҳа лахҿыхроуп иахьыҟоу, ажәлар зегьы ароуп иахьыҟоу, ашықәс ҿыц еиҳа аҭаацәаратә гәырӷьароуп азыҳәан сара арахь сааит сҭаацәа срыцны, сашьцәа, саҳәшьцәа срыцны. Аԥсуа жәлар сара ирзеиӷьасшьоит зегь раԥхьа аидгылара, агәырӷьара, агәамч, рыгәы иҭаркуа зегьы-зегьы нагӡахарц. С Новым годом! Пускай всех свои желания сбудутся, счастья, здоровья, долгих лет жизни, и пускай на земле всё будет хорошо. С Новым годом! Ҳазҭалаз 2025-тәи ашықәс ишәзаанагааит агәабзиара, аманшәалара, иҟалааит аизҳазыӷьара аԥсуа дгьыл аҟны. Ашықәс ҿыц азтәи ахҭысқәа реихшьаала атәы шәыдаагалоит анаҩстәи ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Ҽаанбзиала, Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.